Thunderland Studio hi tu December ni 1 sin kan phuan thok cu si. I a umnak hi Tahan B Group si, cun Facebook page ah khal khan location le Google Map ah khal khan a zoh theih ṭheh mi si. Cun himi kan studio i kan a tuah theimi pawl cu music programming, cun mixing pawl, harmony pawl siseh, cun recording vocal maw. Drum hi cu kan nei hrih, kan ret hrih lo i, cumi lo hmuahhmuah cu zate nan ngah ṭheh ko. Tu December hi, i tu hi kawhhran lam in upmi hymn series kan tuah rero i, himi cu kawhhran rawngbawlnak si ta i maw. Cule khon himi December sung hi cu tu preaching lam kha online si thlahmi kha tam tikah khami hrangah khan cu man kan lak lo i December thla hi cu. Album ti cun kan fix cia hrih lo i maw, tu kha himi service kan tuah theimi pawl kha page ah tla ka run ngan leh ding i kha, ti duty recording lam kha si hrih ko bin. Tulai cu kha album lam, lai in kha kan tuah lem nawn lo i single song tete kha kan tuah tikah ti single vek tete khan a feh ko ding i, asinain album tuah duh a si tla le khan khatin negotiate ngah vivo pan te ti. Lawlaw se cu himi studio kan phuannak san hi cu rawngbawlnak ding hrang ti tan a si tikah kha sumpai lam vun rel tlak hi nuam chiah lo i maw. Asinain amah rate te cu um ve ding i kha pawngman tein, asinain cumi parah i kei cu hi sumpai lam harsa i harsatnak um si tla le i yang ka ti ding Pathian hrangah himi ministry hrangah ti hla lam ihsin kei khal ka pau en ve duh, ka sek ka tawk ve duh ti mino kan um a si tla le kan welcome ringring. I a dika cu sumpai lam kha si cuang lo. Asinain pawngman amah rate te cu nei ko ding i cumi parah i a cang thei tawk in ti i kan pumpek awknak si ko i cumi a kha in negotiate ngah ringring ko i cule kan welcome ringring ti kha ka sim duh. Si, himi hi in sut tam zet i Thunderland thawn pehpar aw in, Thunder timi cafang thawn pehpar aw in kan nunnak ah tete tampi i a rak um dah i Pathian i in rak pawlnak kan ti pei cu. Cumi i si in himi Sam, Bible bung cang kan rel a si le Sam bung 18 cang 14 a ti. Pathian a conkiang cu a sa i ti a ral pawl an ṭhiau ṭheh timi te kha si. Ka pek duhmi message bik cu Pathian i thu, Pathian i na upat rawk kan ti ke. Himi kha i a umnak hmun ah hin kan ral pawl hi, enemy pawl hi an um thei lo, an sunnak ram a si, an sunnak land cun khami a si timi kha ka pek duhmi message bik cu si. Studio hi tu hi kan thok pek i ti, tampi i himi software lam khal siseh, cun thilri pawl khal siseh, tampi upgrade ding tla kan nei lai i, a min tein kan phuan cu si ko. I cun tu hi keimah lawng tla ka si lo i, hinah sound engineering lam le hi mixing lam khal siseh, nau len um i, zarmuan um i te, cun tum lam khal siseh, khitin kha i rualpi kha kan yang ka ti ding, hiti kan ṭuan khawm kan ti pei cu, kan ṭuan khawm ṭheh ko i, hi kan zate ta hrangah a si timi kha ka rel duh. Keimah i ta si lo maw, kan zate ta si i, ka hlanmi si i, Pathian ram karhzaunak ding hrang i, kanmah le line te i ti kan tuah thei dingmi zawn ah timi ruahsannak thawi ka sekatmi si tikah, mino, a dika cu mino ka focus deuh i maw. Ai, cunah praise and worship lam hla hi nasa tein tuah thei ka beisei i, ya ti le mino pakhat nih Pathian thangṭhat le biak a thiam ahcun kan ti ding maw, a thiam ti hnakin Pathian thangṭhat biatu nunnak neitu a si ahcun a hlawhtling zo timi khi fiang zetin ka hmuh tikah, mino himi lam ah hin nasa te i ke kar thei sinsin ding hi ka ruahsan bikmi a si. Cunah kan zate hrat ta a si i, yang ka ti ding kan bawm a ton ding, cun ka ṭulmi um a si tla le kha a ciang i an pek thei ringring. Cun neta lam khal ah siseh, tun thla kan cam rero i, ziak vekin si kan ke kan kar ding ti khal kan thei lo. Hi Pathian i a tlacop kan ti kei cu. Pathian i lamhruainak vekin feh vivo kha ka tum i, cun a thlacamnak thaw in in rak bawm cio ding lah i ka lo sawm duh i, cun himi instrument lam khal siseh, hardware lam tla hman thei tla kan beisei zet i, quality ṭha zet Pathian hrang i pumpek ahcun a ṭha bik ti, quality lam khal ah siseh, a ṭha bik kha i nei thei sehla kan beisei zet i, tu cu a inn a um i, a room a um i, minung kan um i, thilri khal a um vivo ding ti kha i beiseinak ka nei i, cun rawngbawlnak lam ih kan pau in duh nan ti si tla le kha kan welcome ringring, kan zate ih ṭuan khawm dingmi a si timi te kha ka run sim duh a si. Ka lungawi.